Forest asaikhi atum kanghu thengpi kenep dunlong. Patve ajo porphai isi malom forest asaikhi lapen home guard atum patrolling kedam bom ahut ihum kanghu thengpi kenep dunlong. Karbi Anglong arlo thengpi kanghu atum kelip parpik ajoine jasemet ke sikun athengpi kanghu atum forest reserve malom sikun athengpi rok lapsi pangthai dang mate pasampri danglo. Lasonsi forest asaikhi atum dode sangse pen methang asai kacheklem pon bom ahutsi patve ajo porphai isi malom Patradisa Sub Beat Officer Wilson Rongphar, Langmili Range Sub Beat Officer Augustine Teron lapen Havar Kimi Patrolling Point Officer Binong Teron lapen ari sangho atum penpen lapen home guard atum penpen patrolling kedam bom ahut ihum kanghu athengpi kenep ponlong pusi Forest Sub Beat Officer Augustine Teron pen pherangke athengno ningje. Bonsitame kanghu athengpi atum aka mate thengpi kanghu atum akangting avarsai cho-en amatsi katlong laplo puta nangpachinidunthu. Bonta athengpi abang ke neplong cheklo, lasi thengpi lapen gari penpen do-an sitame seize pon-etlo puta alanglitum ahin pen pherangke athengno thanpon. Koson pen nanglitum kenep ma laso aputhak nangvai dak nangpaklar tha to. Laso athengpi abang ke lapulo tuve, hodai patrolling, routine patrolling ajogang itum damver asonsi tuve ta, patrolling damlo, joint patrolling lo labang ke Havar Kimi, patrolling staff dolo, pen dak Langmili, pen anke, Patradisa, atum ta dolo, kadokave joint patrolling si kuri rong amatsi anke tuve laso joint patrolling kurisi la Koilari, jintu adolong adu laso alongsi je laso gari abang nelitum ma, detain longlo, nep longlo he. Kenep along abang lason lo je nelitum dam pen ason routine patrolling kedam bom ahutsi kopine ason mane arki kedo ason nangnaklo he la, lasi nelitum ta ator pen jat pensi pu damlo tame, gari abang ke laso, ator pen sami nelitum theklonglo pen asitame akangting juntu, avarsai en ma inut bangpi bang phobak hoitu do tahai bon aso he. Sitame alangtum abang laso akangting avarsai en amatsi alanglitum abang kat-ik rolo dak pen abang ke on spot pen abang ke. Sitame nelitum kadokave adung damlo lapen ke ahormu abang ke theklong pakalo je lahai abang sob mane sigun tik ingse. Lasi nelitum abang hadak pen abang laso ahormu abang ke, kevan-i longlok abang ke, sabi ta hadak si do je latum mane nelitum le asop sobak der chete latum labang pon-i longlokpo. Sitame nelitum ta apor along ke apor pen keledun chit ajoine si la sabi dolo, nonke nelitum staff angbong inut banghini gari vek thek abang do, lasi nelitum staff asi nangvek pensi dak an bidong chevandetlo. Te laso total gari abang, te kene lulum ma nanglitum seize po ma, na seize long laso gari abang? Seize po lake, seize si khasi dan vanlo. Lasi alang lake ni. Aron teng nelitum seize po pen ke range nelitum head office ante, nelitum kothai po kita. Ante on the spot along nanglitum arleng nep long ma? Arleng abang ke mo pen puson lo nep longle. Tar mane akangting abang si kedo aphrang pinak lo ma nelitum ke kedam. Juntu torch pen ajat pen lo lasi alanglitum abang hu pen habit nam pen juntu alanglitum abang nangtheklongloklo. Lasi laso aketheklong, nangketheklong aphrang ajoine laso avarsai pensi alanglitum akangting pensi alanglitum kat-ik laplo kadokave. Do-an ta dak abang ke. Bang pine neke bang nanglitum pone komansi matha damlo labangso kanghu along acherap abang ke? Kali, nelitum labang ke matha un-edetlo, athe kanghu pulote komat atum ne labang nelitum ta jongno dak po, athe theklongledet pu tangdetlo mati kanghu lo lake nelitum ta jongno lo madu aphan ta, nep long chek ason nelitum mane arjupo latum nangchethan nangkokpo. Tame voiphit ta non abang ke labang thang amonit abang ke theklongledet ba kenep longledet ajoine nelitum labang ke than thekthe mane pachini thekthedetlo labang ke. Nelitum ta laso kenepdet hisa ba gari, theklonglo hisa tebok terai ke nelitum langlo, cross sami staff do pen nelitum kadokave tebok terai nelitum ridunlo ta theklongledetlo amonit aphan. Kota gari ta dokok, gari ta chevan nangkok lahai gari ta, bit bir ta heno, lasi nelitum labangsi aphrangsi ako la ta preference pi nangsi lasi bit lo-an chevanlo kadokave staff pensi. Nanglitum tuve ko-an bak safety recover longlo? Ike la. Banun mat ke hinsap seleng. Alam abang ke nelitum abang tuve ajo phirlo si klem lo mati. Tuve baji isi, ajo baji isi apor along nelitum detain long he. Amatsi pu kevan patheng pathong amat pada baji phli along si nelitum staff atum pen cheka. Amatsi alomso mejang nai pu amatsi alomso sang alomso pi nanglitum nangle rolo. Si non aphi further details nelitum abang seize kuri nai ajat nai tame non si keklem la. Non anerlo si measurement hai kuri nanglang ajat nanglang. Non make hok pen si thantok officially ajat ta klemte la. Ke ne nanglitum ladak ko-an bak do-i ne ke? Amui lo market price ke? Market value abang ke la, nelitum ta lasi hinsap si ko kethang prekhe. Hinsap nangkok labang ke de. Measurement kuri ada pisi valuation abang ke nelitum ta nangthan thekji. Te nanglitum ateng ke ko-an bak do-i? Ne andas abang ke pu thekthedetpo. Lason abang ke ase a size pen lang de no labang ke ko. Measurement kuri size six ago labang ke. Above guard. Above guard, below guard do. Kisuman ke kopine grade guard do. Ai bang asapso lang nangkok. Valuation abang ke puthe lang non abang ke. Labangso choklemle atum nangkahumri lason abilang ma non? Non mat abang ke avelang. Non mat abang ke avelang. News Desk Report, Karbi Daily News.